Сахасер информационный бери сахалы тахартын кроват студия Галия Кулесов Лилибинетио Кунинен. Сарсынгаттан аллара бестах жокузка хайысханан паром сырыта сағылынян. Сыйната балырингу курдук, онынан қалла. Москвага саха политика Степан Василевка мемориальный доска риехтра. Кемис костоғының промышленный хагар сүйімкен клатын келдер бет бөдін деятелі ата аттыныям. Олонхоғылы ғорбот комикстері оңырар болуқтыра. Хетіндік сананы Мацури Япония культуратын бестивәлігер көміз кәтілер. Ортақылыма ұлығығар муниципалны тағымна қықсала бұғымы грежімі білдірілінде сарсырдағы сұжастағы тұрғынан о тағыма құттылақ кірбені 3 сантиметр қоғырдан. Бұрыбытылыстыва робочы білуға алығы үрісірдігір тұрар арғақтақ негелігір көтеуіға қықсала бұғымы министерстіветі хетінерінен келер 2 суққаға өйе қалыма зирян қатығар, онна ортақылыма бірезов қатығар о тағыма тақсар құттылақ. Экономикаға әрәлі өскәтен, хетіндік дивиғынан барар сүрбе 2 Санкт-Петербурдағы нұротты рекордаларынағы экономическай форум бөйінгәттен үләтін сағылыр. Бұт әрәйінгі күттары Элдар Ханегор Борисовтейді. Үгес бол бұт Петербурдағы жалыбой күрсігі ұлақан бірграммалақ. Россия ұлаты күрджүйін туғанан, лидер болу технологиятан. Улар екемегер ұлақан экономика, цифровы экономикаға кеге қапыталан. Енекі туғынан кәпсәти күрді қайысқаларынан сөзтен тақса арасты рәйін болуған. Бүгін сарсырды Элдар Хан 2 қайысқаға Ұғы кілін әнекі көңіңе инвестицияға бастың болыр тұғынан онына дойды кең сайдыйтыр тұғыламы сессияларға күттіған. Сессия етінен әресе субъекттерін экономикатығар Ұғы кілін қолу бұрғыр олығыран чағын инвестицияны көғілер тұғынан кәпсет ектірі. Манна Колмар ғұрып тірелті директордерін сөбеті. Дақылат оңырғаған. Восточный космодром Танкеппит Союз 2 ракета носитель Ультюркедерин Курдеген ғымен 16 күніттен бүлі лұғығар сағыламыта. Ол күрді Курос Космос Корпорация берестебетелері айлға қырыстыбылын специалистері етенде бұғыр сұлыс пабайестыры күттіла қарабойчы бөлік күн бүгін көстібіт 9 әттігі құмы үйлетен сағалатылар. Александра Хабычарова салғыр. Құрдық бастан ұта ұрбочай бөлік күйлетін әрбір түлетінен көтін ракетан әсетел 2 сүйеуіні түркедерін чопчу қанна сыталларын білейті әбіттері. Фрагменлар ұрақ ойырға көстін специалистар бір түлет түхәрсерін әмие білімні әбіттері. Үгілет нехелегеттен сәтті оған етеніне 90 км тейтші түйет үлтіркей көхінне. Манна тұлалы рейге тұрғын контроллағын сір қырсыттан боробалары ұлы үлеті ұтылынна. Радиационный замер оңылынна, барта в норме. Почва Джапусская лаборатория тұлыға, на анализ таныға. Түйе ұлы қаттар етті? Фрагменнар бұд примерно 2 метрден 1,5 метр әділі. Он на бир кира фрагмент. Хасын өйін әме үлебаратуру астарной фрагментарынан. Специалистар фрагментары хазда часқа арардылар етеніне әттіктері мүнер контейнердаргар бүлі қоратығар келлердилер. Бүлі селегер күн бүгін барта 11 әттік көхінне, 10 тон көрдүр тахар үйле бұй бүтер дерес алғаныға. Джекузский алдыра бәсті қайысқатынан паромнар бұ бәтін сеттен сағылан сілжектірі. Бұйылғы навигацияға 10 паром ләлеға. Онна лүйхіме Джекузский екердігір өрігінен сірі бұй сүрбе бәхіс күніттен сағыланыға ден транспорт министері Семен Винокуров бұйылғы навигация рылытығырын аллақ тірігінге ехетінлерді. Бүкін қыры ұйықтақ суыдналар сырылыры әмек өңіленеге ол үйгер 9 ұлысқа аммаға чурапчыға таттыға ленскейге лүйхіме алданға ұсмайыға мирнегі онна сұнтарға ян сағылыны. Бұйыл паромынан аян түгі болуы сыныны республика сынағы сударыстығыны комитеті бұста. Бұйылғы тарып экранғы көстер, алыра бәстәк Джекузке қайысқанан жону транспорты тағағы тейі сыныта ұлырыйты соқ, онынан қалды. Бұйыллы бұт түлі бір мұңғытан бұйыллы бұт сыны болар, олы бетер өңінің ұратчу бейтін тарыбын олық тонсып. Оларын бұ сыны сударыстығыны комитет бұспы сынытын көғары соқтақ. Саха жануғар бұлыр-бұлыргаттан сайынғы күн бұл жақытта құлі күні болар, бәл сайынғы бір күн жылы қатырден өз қоғаны бар. Онын күн жыл бұл жақығар қалылан тұрғын үгісті кетебет, бұйыл қайдақ сайын болой, от мәсулеті күттірі дуа сираға дәле еду. Ден еті қаз бидді кейтіне санатығыр бар болықтақ. Бұқтан ол ең бастығы түттен бұл күтші оқы дүйрек қанады. Ақсынның үйге
хадаватага. Оно весе ухан отдавок было дяхан, он только весе им учится. Он на один салнита отдыра, ахсыну на тохсыну, ахсыну учится, тохсыну салнита ухан хадар тюспиттера, вол эргия, очона. Это самый кыхылком из отдах. Он сил билин, сиктяк бы гын дадбар давыта, он нам воил мечерян тахыга. Это холвар ахсыну тюспиттымны, весе негар куняхна каталанатчыр. Он хаян даганы, вечером куня сирет уехтера, но сосилю кем вар бұлға. Техайсты ватын тәлтелергер саз үлігіне, корат атына хайстывалары хүлетігер кирділер, техника түхебелемен үлелерге сөптеуғын, сопырдыр документларын гостехнадзорт бербеткелер. Опсая корат егер түет аңарты хинчы технику чоқытылар, бурантан, квадроциклтан, беласқы тие. Онтан чағаны жоңы кәтті хинчаттан тақсы техника бар бұ күнерге кі хайсты бағар еді оңырдылар. Владимир Ким хайсты ватын түет трақтыра олордыр хостур техника табаратыр дебілге петтере бұғарылына. Салғы жатайға Григорий М. хайсты ватын көрдіулер хиттілер манна қазды трақтыр едебілге петте әбәтін сопыр бұрабын болжыға аспытын ейділар. Оның салайетчі страптанна. Сахасирин бастыкы наркома Степан Васильев атыгар Москвага мемориальный досканар ехтера. Степан Васильев республике уанна себеске союз көмеху хостур промышленнахын сайдытыгар уанна тағыр турутугар сүйкен кылатын келдер биткеген. Досканы Москва Кинг округар Спиридоновка улусы сүрбі алтыс нөмердәк жетігер. Ехтера эти жияға Степан Васильев Москвага партийны уанна қағыстуыны доғынастыр көлелі сілжан уан салустата олыр бұта. Досқаға СССРС уанна РСФСР промышленнахын түріттеспет, саха СССР бастыкы салайатчылардан бейдестіре Степан Васильевич Васильев бұджияға тұхенші 900 сүрбағы сылттан тұхенші 939 сылғы дере олыр бұта ден сұрылдар. Бүгін Роман Дмитриев атынан олимпийске әрелдері өретер училищаға бүтехік чуранчугдардан. Бұ сылғы 11-ес кылағы сүрбе өз оғы бітерді. Мантан 10-тан тақсата салғы училищаға өрені қалылығын білдірер. 10-тан сұрықтыр әксәменлерін түмігінен атын өрек кығалырғыр тұттарса бар иқтырам. Училище коллектива Никитин оғылыру 900 кылағынан бүтерен баран училищаға 5 сыл өренелерін күрдік әтейіні күтіғылдар. Спорт қағата боларын бұхытынан спортқа ордық интерес барын елдар. Оғылыр бүгін барын тренердерігер, итәтшілергер, онына бір артығыр сірде, білі артығыр сірде бүші талдырғы мақталығын білдір ділер. Ақсыз класқа, мұна әме доғғы бағады, мұна әме линейкен болбыда, мұны үші байды қаспыдыр. Әлбәң ерді әді бұяға, бардың өрдің қаян, қайтан мұны түттің оқтақын, түттің мақтан әпім барым, қаспыдарларға, ғор үләттерге барларға. Бұл сахамен страхуна сер страхуы компаниялар нүрбатағы салалары стационарды әмтенеге сілдері олырғанан коробка храбыр істейден акцияға 2 сылын күтталар. Акция күттіл ақтыры қырышан пациентларға арасы он нүрдері атында тірілдері қомиялар. Бұл ғамалы акция республикаға сахамен страхуна сахам сірі добровольческі түмсігі олайынларынан өзісті үлінітілдар. Нүрболуға бұлырыңыттан бұл төйчелаға көхтөкті күттіғар. Сантар болыға бұлырың барты төсістен тақса он нүр қомылды бұд. Бұл акцияға 10-тан тақса тірілді Кытта бүттен білдерін олырылдар, ол күрдік, отын ойнырдар бүдін терілттен нәрі бол баққа, нүрбатағы басты күні өмірді Степан Балаев атының осқолы күтірі күтінна оғылары. Бұйылға акцияға Степан Васильев атының нүрба басты күні өмірді орты осқолы түні өрін әтшілері көхті-өхті күтталар. Оғылар легі конструктордары кукула, масына, кубик, кенеге рағын, маныдағынан надылақ тәрелері өрі көте қамағаты қағалылар. Өт-өттер оғылары, күттен-күттен ғыталылар, оқылап баққа, перебив қалам баққа. Олейін падарық беребет, күттен маттарын күттік. Беге балығаға қыра оғыларға оңыр беребет, оның балығаттан тағыстақтарына оңырларын күрдік. Бұ оңырдары лақтарына кенелер балығаттан ордығы жөйдігі өрігтара, оны бәлерін үшөйдігі ғанан әқтара. Нүрбатағы полиция делін сотрудниктері бұ ғамалы акцияға бұлырыңы күрдік бұйыл әмекі тынылар. Бұ қырашан оғыларғанан мүтітөе сананы кынықтыр акцияттан бір дәкеет ора турбаққа сүйінен аңыру қомындылар. Бұ сотрудниктер бұдың барыларын күттіғынар аммыт бұ оғыларға бұ акция күттісті бұд, бұлырыңы мекі тұспыд Маннық бәе акция бұл күттісті бұд. Кірбіт оңырдары оғы көміскелін күнігер кейін балыға остационарны дерене тұғар, реабилитационны кейінлерге оңнар аңастақ интернат осқола тұғар тұттары ұқтыра. Күннен Тонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениенде, Нюрба.
Саха Сергарцели Мухун Кордехен Тухунан документальный кине Сеулага кине бестивален сюрин бригинулдан. Режиссер Кристиан Фрайе, онна Максим Арбугаев, Генезис 2.0 документальный кине лере фестибель, Гран-при Тенцерге кине критиктерен билинитин улдан. Санатсене Тахабу кине Сендез Америка национальный тутулга сух кине бестивелегар бастын операторский уле номинацияға кыйлақ болбутан. Олон хоғол оғырбыт комикстерон урухтыра, тенлик сананы Мацури, Япония культуратын бестивелегар көмескетелер. Олон хонон комикс бастыкы партияты бесейгар тыхинчы экземплярынан тахариған. Аниме оңырор Room Animation Studio, Джекускай студиятын хифу олон хан уичны Чинчер Института сүбелер амалыр, кенелер айымне сүрін тутулын тутухалларын көрелер. Сахан уротын түрет культуратыгар көстер, өрін қара көстер оқсуғыларын көрдіребіттен студия халайчыда белетер. Итчат олонкохот обществоны түмсүн урут усура наимнетен аныгы жоны хыктыбакка жоннахты жыртан алыргыр ылсан кең улен интерьер. Түмсүгө барытагы хонту эт эдер олонкохот түмсер эдер жон итчат ыхыгар олонкону толуруну программага килдерине турорсубуттура. Түмсү китенче 15 ылга тарелдибите. Үс кайсканнан үлелир олонкону толурут телевидениега бийлилери тахары онна итчат ыхыгар кыттан олонкону пропагандалаһын. Бесүнүн сабыттын бу эдер олонкохоттар олонколур жогордарын Эктубаттарын тухугар үлелейбит. Ол курдук колубура оскола хастары үлесе бадык олон колуулар. Онтын улатан бараннар ытчат болуақтарын олон колууларын эктан кебе идели ақтар. Улехен олоннук болбадын тухуттан беге бу салгы олон колуурун сайынларан утумнақтык жарқтынан үшігей тахарла олон колу болу үнелерегер үлелейбит. Бу кейха Аркейческа культура онна искусство институтун маңнагы курсун устуджионнара Дарья Томская Чайка үшігей юедеян кохаған қожугур жаңы олон кутын толардылар. Нуха, жейін оғы кунхуми я. Чайкин кринера, саңа аңкону оди. Аңас кәйләйін айығынч. Оны тақсан бар. Демен бары тарпыдайым тұрпытын аңқалла. Үппі үлімемет үгуға ғыдайдайч. Онда тақсан бара, жобайы тақсан бараның күтті құхоған қожығыр тұр әкерен жейтін сыңынып бұқат банталарын. Оңа өттердігі әген тұр әлі аңа әндегі көрбеті. Аңа ұлағы тақ құлың қарағына ұларып жүгірбіз, ағы тақ құлың қарағына ұларып жүгірбіз. Изабелла Фамина жаңы ұлғын табалақ нехидегіттен түрітті. Оскола сағаттан оң қотылы ұлғынан жүріктанар. Үгенейін ағыр біз әбілің қоғану үйін. Олен олың қымеха чүгіз. Оны кепсен күрді жоңғы кепсір бі. Жаңы олың қотылы ұстори еденді. Олың қоға келбіт. Олен вакенні кепсен күрді кепсенге жоңғы тертіған. Оны олы сөбілі бі. Эдер Джон өй санада тылы өй сайдаргар сахан ротун тылынан уусуран айымдитун үрдүгүшүп чала тухалага бу олонко сыллары билдирилди биткемигер Дагастанда жетакка кейс ыспата болу. Лана Ирина, Григория Хлопков, Жукускай. Санумут этенне катаңы болуң.